Bisma bainai si, aboni tola bag rinai himani. Bisma bainai si koinai bile body, pura raksi thanai bile. O, dang boto. Body na. Ita soro, ita soro. Ha? Ang kaya, nijini gari gila bola, nijini gari gila. Kisa ang tongni aja. Ari phala hwno, haikhe thangma khe, haikhe thangma khe. না, ওই শুধু কাগজপত্র লাগতো না তো। পুলিশ লয়ে যাবে কইছে। পুলিশ লয়ে যাবে। আপনি এখানে নি বইবা। এইটা আরো নিচে করো না ব্যাগটা। আপনি এত কেমনে বইবো? আরে ব্যাগটা নিচে দাও। এটা ধরে বইতে পারতেন না তো আপনি। ব্যাগ না উপরে দি। এদিকে তো, ওদিকে তো। ব্যাগ উপরে রাখো। Puilano chini o kok thwngnairokno phung kaham tei hambai yapharo nong bisingtwi chini miyani chini bwrwi bwsa Longchaini bo, bini buma song nogo kwrwi ni jorao bono sabo bo jani hamya samung khaiwi bwtharwi kwlangkha. Aboni bagwi belaino khairokma sisa chwng bwrwirokni kunu safety kwrwi hinwi chwng uansuk mankha. Tamo hinmale sal barya, salsa bap kwrwi khainai obo hai samung choli tongkha chini hasteo, tei chini bwrwirokni borok bwrwi cheraini borok tei se bo cherai sikla soksukya kho bini sak bo obo hai khe je samung khaimani abo belaino selengma sisa hinwi uansugwi bo tabuk bono oro chini sak nai o GB o sokpaijak postmortem khainani nai tongo, tak khaijak khainai postmortem ni pore bono bini buma bupha song yago rohorjaknai hinwi chwng khna phaikha. Hingke chwng phungo miya horono khnakha je bini wngkha mang kwthwino oro GB o twi tongo hwnwi. Abo chwng khnama loge loge hor rok phaimaliya phano chwng bwrwi rok phaimaliya phung ai khaino phaiwi bini bumani thani je wngmano khna phaikha. Belaino khairokma sisa, belaino uanama sisa o samung, buma saka bo haba thangsani nogo kwrwi sani bini bwsarok khorok bwrwi tongmani tei khoroktham beraijak, bo aphuru saichung wngkhana nogo, a jorao habwi je samung khainairok khaikana hinwi sao. Hinkhe aboni bagwi chini o hasteno nai tongnairok, bo daityo nai tongnairok borok jahate chini bwrwini uporo bwrwi bwsa wngthung, okra wngthung, cherai wngthung, bwrwirokni uporo jahate hamya wngya twi ulo, tei obo hai hamya samung khaimaya tei obo hai yak rina hana wngthung hinwi ang o kok kwcharno muchungo. Hinkhe eko ani pore teibo sanai borok bo ani gana tongo, bongni thani bo nuk swngwi mano. Norok phainai dino norok tamo nai? Je o patimungno twi ta? O patimung jahate obo hai wngya wngna twi kwrak wngna wngthung. Kwrak majra berwi borokno romwi kwrak majra rina wngthung hinwi ang kobogo. Baini sinimung kha? O, ani khai chwngkai bwrwi bodolni wngwi, buma bodolni, bwrwi bodolni wngwi kaisa adongjwk. Tei chwng chubakha, chwng buma bodolni wngwi TWF Maharajani chongjak chwng Tripura Women Federation hwnwi chongrimani chwngni hoitebo chwng tini phungo je mantwi jang ja ri mansak khainai chubalaikha tei ri chumbo ri phaikha, chamung nwngbo ri phaikha borokno. Borok bai kok saka buma bai belaino buma kha khamjak. Bini loge loge chwngbo belaino kha khamlaijak. Tamo khe bini simi bwsai, simi bwsani chwng uansugo. Chwng chini nukhung obo hai khe chwng bwswk kosto wngkha, obo haino bobo wng khna hinwi chwng bono khairok, khairok sukha. Tei bo tabuk iko, tabuk bo maya kho kwthwi, mwkhang se nukya kho hinwi sao. Chwngbo nukya kho, phai, phai, paijak hai phano chwngno naina se riya kho. Postmortem ni pore chwng naiwi borokno, gari boksawi nai chwng jaja nogo thana hinwi uansugo hwnkhe o khainai rokno je romya sak, romwi o, no samungno yapri saya sak chwng nahar nainai tamo chwng uansugo. Obo o samungno o borok rokno romwi, bongni nangmani saja rithung hwnwi chwng, o chini sorkar, oroni sorkar ni thani kobogo chwng tei obo hai khe romya khai, romwi jodi bongni nangmani majra bongno berya hwnkhe chwng bwskango teibo kotor samung khaiwi, andolon khaiwi chini bwrwi rokni safety ni bagwi chwng bwchanai hwnwi kha chongwi chwng yapri barokha, chwng ukologo yapri saliya tei chwng bwrwi rok jephru phano je kuno somoyo obo hai bipodo thangwi chwng chubana bagwi chwng phan boxing lai na hinwi kha chong lai kha. Chini phan jahate, magra thaya wng thung hinwi ang nong thani kobogo. Joto Tiprasa hoda chini hasteni joto cherai okra sikla bongni thani kobogwi ang ani kok orono mwthaka. Tei o, chini o kokthumni bisingtwi chini kokrok jotono khwnatung. Je khwnai tongnairokno ani khani hamjakma tei hambai yapharwi, chibai yapharwi nong thani ani kobokma yachakna wngthung hwnwi yapharo hambai. Haino hai teibo ma satiro chini bubagrani naimani thansa chwng uansugo chini o bukhuk ni nukhungni jeswk bipod kotorma o, chwng khobor manwi oro chini, UTF tei TSF tei press rok bo phai borokno chubakha, bongni yago rang puisa khoksa kwrwi, chajaknai bo mungsa kwrwi, tei borok, thanani bagwi postmortem ni pore thanani bagwi bongni thani, malkhung bo kwrwi. A malkhungni bagwi UTF rok, chubakha, ang bagwi belai no hambai borokno, borok o malkhung bai, postmortem chini sajwkno twlangwi thangnai. Abo hai kheno chwng teibo bwskango, obo hai bipod rogo, phailaiwi chubalainani nango tei chubalai khe belai no hamnai. Tamo hwnle o chubamani bisingtwi borok bwswk khairokma sijak tongmani, borok, oro waisa phano sok sokpaiya hai borok khirijagwi, amang chimang chajak, tamo sanai tamo saya wngwi tongma nukha, sajwkni bumano. Erpore obo hai khe teibo phailaiwi chwng kaisa bai kaisa chubawi, bwskango samung kahamno romwi, uansukma kaham bai, hamjakma bai, yapri sewi thangtai belai no chanai hwnwi ang joto chini dophani, chini hayungni, takhuk bukhuk chwngno ang kobogo, jahate obo hai jorao yak kholok laiwi, yak bai yak romlai chubanani bagwi. Tei chini o chubanai oro, UTF tei TSF tei press ni takhuk chwngno bukhuk chwngno belai no hambai ma yapharo borokni bagwi, phainai borokno kwbak sokma bagwi hambai. Aswkno ani kok. Tei, teibo teisa sana muchung phio, cherai wngthung, okra wngthung, jotono nini ani bwsa khlaiwi hinlaiyawi, bobo ani bwsajwk, bo bwrwi, bwrwi bwsa, chwla bwsa wngthung, joto hamya chaya jagao phainai chuba khai belai no hamnai, tei le kebo, bini bwsa se ahai wng tongo hwnwi nahar tongyawi, bwskango agogwi phainani wngthung hwnwi ang o, kok thumnairokni press rokni yaktwi joto Tiprasa tei joto o hasteni o hayungni joto takhuk bukhuk chwngno kwcharo hambai.